macam-macam pamalian bahari itulah. Nah termasuk meniup lampu duduk, meniup lilin pakai muntung tuh ada boleh nih tak. Makanya orang nang paham tuh menwadai ulang tahun tuh ada juga lilin selamat ulang tahun, orang kayak ini aja nah. Asa kada pajahnya tampar lilinnya ranai, pasti pajah. Nah itu aja nah itu pajah lah jangan nih ada boleh meniup kayak itu mewarisi miskin ada panduitan hidup. Kan ada aja lah nang pembahasannya nang kakak itu toh di dalam kitab ternyata pamaliannya jaran toh bahari pamaliannya itu bang hidup tuh lah ada masalah satabul hilang satabul nih ada pulang kan ada datang kayak itu dunia tapi ala kulli hal bawa kureheng aja kadang-kadang pina mau kayak lah kayak Nabi Muhammad tuh disambati orang. Nah kita gini rancak lo disambati orang juga berenai ya Nabi mau orang menyambati nah turuti juga Nabi belada orang menyambati berenai ya sambati orang napakah berenai aja sambati orang bungol lah sambati orang kisah pak alimnya lah sambati orang pambisanya lah ayuha berenai tapi kalau fitnah bujurakan sedikit itu bener ya bila orang memfitnah tuh bujurakan kayak itu dedangaran habar jurang lah jar maanue Haji Bani nih misalnya nih mana Haji Bani dedangaran habar jurang Haji Bani ini bini dua jurang dedangaran habar Haji Bani ini bini dua jurang amunnya misalnya itu berita fitnah boleh Haji Bani klarifikasi bersuara ya Haji Bani minta maaf lah mun dua tuh untungnya salah nang bujur tuh 4 misal kayak itu ta nah itu ngarannya klarifikasi ngarannya nintu tuh klarifikasi ngarannya ya sakira nang sakira berita tuh jangan menyebar kemana-mana maka biar pandir nih ya Allah pandir nih benar apa lakas anunya tuh sampainya tuh lakas kam tahul habar aja kam tahul habar ini lakas bener habarnya tuh kemana-mana melayangnya tuh kemana-mana itu nah madahakan apa-apakah itu ini habarnya ada usah digubris ya lah kada usah gin apa-apa kayak itu tah hanya orang menyembati tak baranai kayak itu pang sudah aku batuk tertawa apa ya Allah kayak itu pang hidup tuh sudah jadi berenai aja napakah berenai Nabi bahari jadi uji apalagi seorang lawan pian dibalik ujian tuh makin berat ujian seorang berarti seorang nih cagernya jadi orang hebat kayak itu takon aja orang sukses tuh takon aja Sidin tuh sukses takon aja bahari kayak apa kayak itu takone resep jadi Sidin sukses tuh kayak apa apakah artinya mulai lahir langsung baganggaman bawa intan di tangan mulai lahir langsung bawa emas di tangan 5 kilo 7 kilo kadeda loh berataan menjalani proses hanya maka sukses belajar hidup tuh menjalani proses jangan protes ketujuan protes saja bang apalagi binian tujuh bener protes hendak instan aja bila melihat orang sugih tuh lihati si anu aja nyamannya inya muha nah nyaman tuh inya rajaki mana kawasama nah mau pang biar rumah basampok hatap benturan samalah rajaki balain jangan pian balain rumah saparut kada sama rajaki saparut anak kambar si Upin lawan si Ipin tuh lain rezekinya kambar itu saparut lain rezekinya Upin para jakian sedikit Ipin tapanyalan nah kada kawai rezeki itu sudah diaturkan Allah Ta'ala kayak itu nah jadi jangan bermauk-mauk hidup nih lah protes aja bisanya protes saja jangan coba belajar hidup itu menjalani proses jalani begematan kayak itu nah jangan diprotes-protes lah
Yang ulun muliakan, mudah-mudahan semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah. Sebab hadir di acara malam hari ini, Allah ampuni dosa-dosa kita. Sebab hadir di acara malam hari ini, Allah percepat qabulnya hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala. Setel pang mic baik dulu. Asa barat bunyinya nah. Dimahingiakan, efeknya dikurangiakan, jangan terlalu banyak berdesis. Alhamdulillah, tribalnya naik akan. Cek. Nih kayak membes suaranya masih. Supaya maheng, Allah supaya maheng. Low dikurangi, middle angkat. Masih na terlalu banyak efek. Bujurih lah. Nambah tali kan ada lah. Cek. Bila orang menyambat maulid, bujur. Bila menyambat bujur, nambah tali adalah pagat-pagat suaranya nah. Menyambat maulid bujur, menyambat maulud bujur. Kayak topang le jadi tukang son tuh. Mahanu mamai orang, mahanu sambati orang, itu Bang. Cek. Kayak itu Bang, nasib tukang son tak. Nah, wae. Tapi bila orang sukses baacaraan, tukang son tuh berarti naharat. Maka naharat nih pian kadede orang menguyak. Nang tampil, nang di muka tuan guru. Nang dipadahkan orang harat tuan guru. Padahal di balik sukses ceramahnya tuan guru ada tukang son di balik layar nang menyetel-nyetel. Cuma nya kada tersorot kamera teh. Ada artis penyanyi, artisnya enak dipuji orang. Padahal di balik artis itu sukses ada tukang son nang menyetilakan. Coba aja kakak ada son tak berubut butuh rakungan. Adanya nyamanan pang. Nah itu Pang, cuma risikonya ya kayak itu Pang. Bila ada mau sedikit abut tukang son sariki orang. Kayak itu Pang, nasib dah. Dah kawai gandal pahala tukang son tuh pian. Lagi sah sudah juga kah babini tukang setel tak? Sudah babini belum kah? Oh belum dua. Ayo menwaneha. Ya Allah. Jadi bila disambat maulid bujur, berarti orang ini merayakan hari kelahirannya, waktu kelahirannya. Atau disambat maulud bujur juga, berarti merayakan orang nang dilahirakan itu. Bujur aja beritaan maulud bujur. Maulud mulut. Nah, bila mulut itu berarti makanan. Maulud mulut. Ya, orang-orang kampung aja bemulut ya. Bemulut itu berarti makanan. Nang salah itu nang mahapak. Nang salah itu nang mahapak. Nang kada katuju lawan maulid, nang menyembati lawan orang bermaulid. Apalagi sampai mengatakan maulid itu bid'ah. Nah, itu naluput. Mun orang tuh bergembira dengan lahirnya Nabi Muhammad, ada nang mahapak, ada namanya nyembati. Ma apa jerika merayakan maulid itu seakan-akan inya batakon limadza tafrahuna bin nabi. Kenapa buhan ikam nih maka bergembira dengan nabi? Seakan-akan inya tuh batakon kayak itu. Mun ada orang bermaulitan berarti orang bergembira dengan lahirnya nabi. Ini salang dilarang-larang, disambati itu dan ini. Nah itu orang kada tapi sampai berpikir ngarannya. Jadi kita kudu sakin mendengari mu ada artinya ustad,
atau orang alim nang mempatwakan maulid itu kada baik, maulid itu bid'ah dan lain-lain. Nah itu tuh jangan didengari, biar aja inya kuciak-kuciak, jangan dihirani nang kakak itu. Nah ketika kita mengingat maulidnya Nabi di malam 12 Rabiul Awal, pas ketika Nabi lahir tersebut, disinilah Allah menampakkan berbagai macam keajaiban saat lahirnya beliau, saat lahirnya baginda Nabi. Macam-macam keajaiban baik di bumi yang terjadi maupun di atas langit terjadi macam-macam keajaiban. Jadi alam semesta tuh pas malam 12 Rabiul Awal tuh gempar, bujur-bujur gempar karena menyambut kelahiran baginda Nabi SAW. Sebagaimana disebutkan oleh Al-Imam Syekh Abdurrahman Ad-Dibai dalam maulid beliau, fahtazzal arsyu taraban wastibsyara. Ketika baginda Nabi SAW dilahirkan, arasy itu bergoyang, taraban wastibsyaran. Arasy itu bergoyang karena gembira dengan lahirnya Nabi. Nah, bergoyang arasy, tapi goyangannya nih goyang gembira. Arasy itu bisa bergoyang karena sadih, bisa juga bergoyang karena gembira. Pas malam lahirnya Nabi, arasy itu bergoyang karena gembira. Himong, luar biasa himongnya inya, kayak kita juga tuh karena arisan beambung-ambung model kayak itu tuh, himong bergoyang-goyang. Tapi saat arasy itu kaina bergoyang karena sedih, itu ada beberapa penyebab. Seperti ada anak durhaka lawan kuitan, ada anak wani lawan kuitan, itu arasy bergoyang. Saat anaknya wani membentak lawan kuitan, huyak mae pol mamane, itu arasy langsung bergoyang, bergoyang karena murka. Goyangannya itu murka melihat si kakanak itu tadi wani benar wan kuitan. Abahnya hendak kawin sarikinya, abahnya ini mati bini, lain hendak menambah tuh lain urusan, itu lain. Abahnya ini mati bini, lalu abahnya nih hendak kawin, padahal abahnya tuh kada wajib bapadawan anak hendak kawin. Takun nih Gurazmi nih, adalah syarat wajib lalakian hendak kawin tuh bapadawan anak. Ada kawin nih situ bapak. Tapi kan sidin nih ngaran bisi anak ganal, sakira nyaman umat tiri ini lawan keluarga, lawan kakanakan. Kayak apa hendak diakurakan bepadah sidin. Ano yangai jejenya bapak, ano tuhai, aku hendak kawin. Hah aja, udah hai mendingang dah, hah aja. Napa tadi? Aku hendak kawin dinya bapak. Wan siapa? Topang lon ajil inor. Wan ajil inor. Oh nambah warung itu kah aja. Dosa. Jangan kawin. Pokoknya pian bila kawin jangan melihat muka kami lagi di sini. Bila pian wani kawin jangan harap kami menjajak rumah pian. Anak durhaka itu. Bapak belarang kuitan kawin. Nah dengarilah talinga baik-baik nah. Amun anak memasakakan kuitan kawa pak ibu yalah kuitan nih kada bebini, lalu anak memasakakan kuitan kawa kada? Kawa masih. Anak menapasakan baju abahnya kawa kada? Kawa. Anak menolongi abahnya bagawi kawa kada? Kawa. Tapi ada sebuting nang anak tuh kada kawa meluluskan hajat sidin. Sidin ada nafsu masih, ada biologis sidin harus disalurkan. Ampun sidin caget haja masih barang tuh. Kawalah anak menunaikan kita kada kawa, nah makanya ikam pikirakan jangan malarang abahmu hendak kawin. Mau abahmu masih caget, nah kayak itu bapak balarang sidin. Busia sidin bezina kada tahan kayak pak.
salah hikam ngarannya. Kan banyak tuh kekanakan kayak itu muar menulun melihat ada nang kayak itu rajin. Nang musuh bakacak pinggang. Bila wani kawin kami kadang jajak lagi rumah pian. Maraha jabahnya. Kan hapok muha. Rumah-rumahku juga keluar kau jadi babas ini. Han rambi yang bakal hian tumbur sakaluarga. Jangan kayak itulah. Anak wani-wan kuitan arash begoyang sadih. Ada lagi arash itu begoyang saat bini meminta cerai tanpa sebab nang kada jelas. Bakalahi sedikit je bayah bakalahi sedikit tapahwal angsulan aja tah 2000 angsulan belanja tah 2000 jatah pahwalnya anak minta saraknya bini ini bibini kada pintar ini dengarannya wiak ya carayakan aku ya jenya laki badadamai jenya bini aja nyala laki sadang-sadang umanya kada aja aku sudah bulat tekad hendak minta sarak. Ayo itu pang bibinian nang alih diatur tak makanya pian mun wahini tah dapat bibini nang salehah untung bener karena nang salehah itu ngalih mencari wahine binian banyak nang salehah tuh kada tapi ada nang salehah tuh kada tapi ada nang di luar rumah kayak wanita hadramaut di atas ranjang kayak wanita Hollywood nah itu kada tapi ada nih tak tapi ada kelakuan banyak menyalah juga wah ini sudah ya Allah untung aja pang lalaki aneh kalimat talak tujuh ulun rajin laki na ampunnya jaka maasa akan bibinian beisi kalimat talak 3 kali sehari laki karena talak anyar bakalahi di dapur kutalak nyambini nah ham jenya laki dah kawal lagi aku ngetuk ikam jar tengah hari bebulikan pulang mbah kamarian bakalahi pulang kutalak ya nyambini nah jenya laki 2 kali sehari kena talak untung aja pang talak to ampun lalakian binian kadada hak menalak laki adapun bibinian nang menggugat-gugat itu memang karena ada perjanjian lalu kawa menggugat mun perjanjiannya ada kayaknya mau pang menggugat. Makanya di pengadilan agama itu biasanya bila orang tuntung nikah ada sigat ta'liq ngarannya. Sigat ta'liq itu bahasa kita talak begantung. Sigat ta'liq itu talak begantung. Bila ditatak guguram. Apabila saya menyakiti istri saya itu termasuk diantara nang dijanjiakan loh menyakiti istri saya dan istri saya tidak ridho lalu ia mengadukan ke pengadilan agama dan membayar uang 10.000 sebagai iwat jatuhlah talak saya 1 kepadanya itu diantaranya tahnya ada lagi loh nang kada mahirani bini sampai 2 tahun ada tak nang di dalam buku nikah tah itu ngarannya talak begantung. Bila laki talanggar nangka itu bini kada ridho inya ada hak hendak menggugat boleh nah lalu bila inya kena menggugat diterima pengadilan di sidang orang itu karena ada janji bang coba mungkin ada janji dah kawajuhan anggugat dah kawa behimban hendak nggugat kayak apa jalannya dada nah makanya tak bibinian jangan hendak minta sarak wan laki jangan hendak minta sarak wan laki badaranai hiji muntong jangan tapi hendak nang bila bakalahi minta sarak bila bakalahi minta sarak jangan nang kayak itu disyukuri tampulo ada beisi laki itu disyukuri tampulo ada beisi laki jangan minta sarak jangan kayak nyaman lo kok sarak nya orang sarak tebian sehari 2 hari aja nah, kena imbahnya 3 hari cari tak itu tak lalu kami yangan aja nak bebulikan apalagi talak 3 bahantu benar talak 3 tak dah kawal lagi bebulikan oma kisik-kisik hendak bebulikan dah kawal lagi mun kada biniannya kawin biniannya kalain mbah habis masa idah lawaninya
kawin nya kalain. Nah nang lakinya nedudi itu mencerai, habis masa idah hanyar kawa kawinon seorang pulang tajdidun nikah bahasa kayak itu mun talak 3 pas nyaman nang dudi ini pada nanta dahulu adanya hakon bang malah pas. Nah, makanya hati-hati, benarlah hati-hati. Jadi saat malam lahirnya baginda Nabi, arasy itu bergoyang karena gembira. Wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara. Kursi yang ada di atas langit bertambah-tambah haibahnya. Wamtala'atis samawati anwara. Langit hibak lawan cahaya malam itu. Kalau di film tuh inya mengilustrasikan Abdul Muttalib melihat dari rumah Aminah memancar cahayanya terus naik ke langit. Hibak langit itu dengan cahaya. Cahayanya sumbernya dari rumah Aminah di Maulid Nabi. Kalau pian ka Makkah, pian ada melihat dua ini dijadikan orang perpustakaan, yaitu tempat bahari Nabi Muhammad dilahirkan. Di situ rumah Aminah lawan Abdullah. Di situ tempat lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulai tempat itu naik ke langit, hibak cahaya malam itu tuh. Makanya sealaman itu gempar melihat karena cahaya hibak di atas langit. Cahaya yang bersumber dari Nabi kita Muhammad. Wadajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wa istighfara. Malaikat gemuruh malam itu memuji kepada Allah. Ada nang batasbih, ada nang batahmid, ada nang batahlil, ada nang batakbir. Gemuruh malaikat memuji karena menyambut lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Binatang kayak itu juga. Binatang gemuruh menyambut kelahiran Nabi Muhammad. Semuaan binatang bahkan bepandir dengan bahasa nang kawa dipaham oleh manusia. Wa kullu dabbatin li Quraisyin nataqat bi fasihil ibarah mu'linatan bi kamalil bisyarah. Binatang-binatang itu bepandir fasih pakai bahasa nang kawa dipaham manusia. Sampai ada yang menyebutkan diantaranya ayam Abu Jahal itu ayamnya tuh bepandir. Jar ayam Abu Jahal pas Nabi diranakakan, Nabi dilahirkan tuh ayam Abu Jahal bersuara qad wulidan nabiyul muntazar. Jar hayam sungguh sudah dilahirkan Nabi yang dinanti-nanti. Hayam lain kongkuaknya, rajin kongkuaknya biasa ya. Nah Abu Jahal tuh bakal hendak nyual tak siangnya nyata larang aja Abu Jahal. Lain bunyinya pada rajin. Adakah hayam bokong kuakat uli dan nabiyul muntazar. Dada aja Abu Jahal. Parasa Abu Jahal hayaminya aja nampak itu. Padahal barataan binatang kayak itu suaranya. Abu Jahal bawa cucubaan ke pasar. Bahasanya kongkuak nang aja nya pulang. Ampeh dakat uli dan nabiyul muntazar. Nabinya sudah lahir. Nah itu. Binatang-binatang semuaan bisa bepandiran pian dengan bahasa nang kawa difaham oleh manusia. Bahasa nang kawa dipaham manusia demi menyambut lahirnya Nabi Muhammad. Malaikat gemuruh kada kisah riuh bunyi itu menyambut lahir baginda Nabi. Macam-macam kejadian di alam ini terjadi. Seperti awwalu fadilatil mu'jizat bi khumudi nari faris wa suqutis syurafat. Awal-awal kemuliaan baginda Nabi dengan padamnya api yang ada di negara Versi. Versi itu andakannya di negara Iran. Jangan Al-Farisi dipadahkan Perancis, lainlah Iran, andakannya di Iran. Api itu disambah oleh orang Majusi. Ribuan tahun gak ada suah pajah. Pas Nabi Muhammad lahir tak bekajut pajah. Takajut bukannya nihat Tuhan mati. Paknya bukannya Tuhan maka mati bekajut. Ribuan tahun Tuhan terus suah mati. Tiba-tiba Tuhan langsung padam kayak kisahnya. Nyimbur disimbur kadada, hujan kadada, timbul padam. Pas saat lahirnya Nabi tak. Termasuk suqutis syurafat. Kemegahan-kemegahan yang dimiliki orang kafir rabahan
patung-patung rabahan sehingga sana kemegahan mereka rabahan, bahkan patung nang di dalam Ka'bah, nang di seputaran Ka'bah rabahan barataan. Saat lahirnya Nabi Muhammad, banyu Zam-Zam itu meluap ya, meluap saking himungnya Nabi Muhammad lahir. Banyu Zam-Zam itu kan mulai zaman Nabi Ismail. Ada namadahkan hantakan tumit Nabi Ismail, ada namadahkan hantakan sayap malaikat Jibril. Muhandak dikolaborasikan kawai dua, Ismail mahantak tumit, Jibril mahantak halar. Jadi pas jadi, nah itu jadi banyu Zam-Zam kada suah pakai karingan tak sampai hari ini. Mulai zaman Nabi Ismail, pas zaman Nabi kita lahir, no banyu tuh meluap, limpas, sumur tuh limpas, karena gembira benar lawan lahirnya Nabi Muhammad. Nah, sumur Zam-Zam ini masuk ajaib juga lah. Berapa juta manusia meminum sehari, ya kada habis-habis juga. Kamarau kayak apapun kada mau kamarau, kada mau karing. Hebatnya sumur Zam-Zam. Belum lagi yang diangkut orang, dibawa orang ke Indonesia bulik, dijual pulang, disalurakan orang ke Madinah, diangkuti orang. Dedai bah habisan, dedai. Maka ada jalan cobaan mau ukur aja dahulu hingga mana dalamnya, ya kada tahaba, kada tahaba dalamnya. Nah boleh kisahnya leh. Maka kada tahaba inya tadi Jibril pangampun hantakan. Jakanya nang si ulil hanang mano mungkin ada batasnya berapa meter ke bawah kayak itu. Ini ampun Jibril panghantakan. Lain hantakan Jibril lawan hantakan ulil. Hei. Nah meluap air Zam-Zam. Ada sebahagian riwayat menyebut air Zam-Zam itu jar meluap setiap malam nisfu Sya'ban. Ada nanya kita. Jadi bila malam nisfu jar banyu Zam-Zam tuh meluap. Sampai saking meluapnya tuh jar ada nama dahkan bisa jadi bunyi hujan jar. Bisa jadi bunyi hujan. Kayaknya model kayak bekontakan kah kayak apa kah ada mengerti juga. Makanya joran tuh habari jar bila hujan malam nisfu Sya'ban jangan kada di tanah aja. Joran tuh habari tah. Joran Tuhane banyak pitua. Banyak pitua napa-napa kah hara-hara pitua orang bahari. Ya, bisa tah orang tuh habari. Pamalik joran tuh duduk di muhara lawang. Ada para jakian bujur itu ada dalam kitab ternyata duduk di waton muhara lawang dah nyata kada para jakian, nah nyata mintuha hamok lo orang hendak lalu dihalangi sipak mintuha bener duduk di waton macam-macam pamalian bahari itulah. Nah termasuk meniup lampu duduk, meniup lilin pakai muntung tuh ada boleh nih tak. Makanya orang nang paham tuh menwadai ulang tahun tuh ada juga lilin selamat ulang tahun orang kayak ini aja nah. Asa kada pajahnya tampar lilinnya ranai. Pasti pajah. Nah kayak itu aja nah kayak itu. Pajah lah jangan nih kada. Ada boleh meniup kayak itu mewarisi miskin kada panduitan. Ada panduitan hidup. Kan ada aja lah nang pembahasannya nang kakak itu tah di dalam kitab ternyata pamaliannya jaran tuh habari pamaliannya. Dah kembali ke pembahasan kita. Jadi malam 12 Rabiul Awal itu gemuruh pian. Orang-orang pada apa ngarannya nih abut melihati kenapa alam nih maka kayak ini. Sampai orang Yahudi itu mereka nih mencek karena melihat tanda-tanda yang lain terjadi, mereka mencek ke baju Nabi Zakaria. Nabi Zakaria tuh baju sidin kan berdarah, jadi darahnya tuh tetap ada jar guru bahari bakesah tetap ada jar di bajunya. Dan orang Yahudi bisi patokan bila titik darah di baju itu berarti lahir Nabi Muhammad. Mulai zaman Nabi Zakaria dibunuh kan oleh Bani Israel. Bani Israel tuh banyak dibariin Nabi tapi dibunuhi terus. Itu buhannya tuh kada lagi nang orang awam dibunuh Nabi bunuhi buhannya. Itu bang buhannya tak paling banyak dibariin Nabi itu Bani Israel paling banyak dibunuhinya. Pokoknya bila kada sapan dapat buhannya bunuhnya itu Bani Israel tuh.
kayak itu kelakuan ni nyata. Jadi orang-orang Yahudi mengenal, oh lahir ini Nabi akhir zaman ini lahir. Sebenarnya di antara mereka itu model kayak apa ya, model satangah bahiri kah. Habis itu mereka menutup-nutupi sekira habar Nabi Muhammad ini jangan sampai ketahuan oleh orang banyak. Kayak itu tuh kehendak Tuhannya Nabi Muhammad ini jangan lahir kamu ke bumi. Kalaupun inya lahir culik, mati hidup-hidup. Kehendak Tuhannya kayak itu. Tapi namanya Allah ampun urusan, siapa nang kau melawan? Allah ampun urusan. Nabi Muhammad ini kan dijaga oleh Allah. Lihat di dalam khatamun nubuwah sidin. Khatamun nubuwah baina katifeh, di antara dua balikat Nabi Muhammad kan ada khatamun nubuwah. Kan dijamin Tuhan Nabi Muhammad, tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansur. Kamana haja Muhammad ya Allah ikam bahadap ku tolong ikam. Kada mau bang Nabi Muhammad tuh dicalakai orang. Kada mau, karena ini dasar dijaga oleh Allah Ta'ala. Tapi ada aja toh orang-orang, nah artinya kada katuju wan Nabi Muhammad, hendak memikirkan membunuh wan Nabi Muhammad. Ada aja. Memang kayak itu sudah bacaannya. Model kayak setengah bahiri ke apa ada mengerti juga. Jadi mereka tuh model hendak memadamkan syiar Allah di muka bumi. Termasuk nang kejadian waktu Nabi tahun lahir dah, penyerangan Ka'bah. Abrahah tuh kan modelnya bahiri loh kok. Melihat nang Ka'bah di Makkah tuh didatangi orang. Apa aja Abrahah? Batu wara dikelilingi orang, batu wara didatangi orang. Ngapa kok gin bisa mulah pada nginto amas gin kau aku mulah segi 4 suruh orang datangilah, orang kada hakun datang ya pak. Ada ulahan nang Nabi Ibrahim tuh batu wara tapi orang datangan, ada karyaunya di situ. Memang undangannya tuh tak kasih to, ulah aja tandingannya kada kawa menyamain asli. Karena na asli ini memang ulahan Allah. Nang tatandingan ngene hendak menandingi mana kawa. Tapi biasalah di dunia tuh hendak bertanding-tandingan tuh biasa. Nah makanya jar guru bahari jar sidin bocap. Bila orang tuh jar sidin lagi sekolah, laginya mondok jar. Suwah tamimpi Rasulullah laginya sekolah pondok nih. Itu alimnya kena jasidin langka. Habis itu jasidin kayak apa aja orang hendak memajahkan inya kada mau pajah. Karena inya resmi daripada Nabi Muhammad. Banyak tuh guru-guru kita nang kayak itu. Nah hendak dipajahkan orang, dilalakonakan orang macam-macam. Kena diadu orang lawan guru si Ano. Diadu domba orang lawan Habib Ano. Kayak itu tuh orang hendak memajahkan, orang hendak memajahi Tuhan kada. Kayak itu tuh syiar Allah tuh kayak itu. Ka'bah tuh bahiri Abrahah, sampai Abrahah berpikir muar aku ja Abrahah mun selama itu masih berdiri kada mau menang kita. Hancurakan ranai. Lu datang bawa gajah sing banyakan. Wah tolakan begajah nyata kita tinjaki Ka'bah tuh hancur kayaknya. Jika ada eksapator nyiwa sakoinya. Jika bahari itu ada. Cuma gajah tuh aja yang paling ganal nagasan malincai. Itu ay ditunggang. Menurut Abrahah kawainya menghancurkan kita. Tapi jatuhan kada. Anda kalau dipaksa masuk ke batas kota Makkah itu, gajah tuh berundur. Hendak menjajak batas tanah haram, gajah tuh berundur. Jauh lagi wan Ka'bah tuh jauh, berundur, nah berundur. Sampai Abrahah tuh mahamba-hambat, tak dihambat. Mualnya jah, maju jah, mualnya kau nek. Sambil kayak itu tuh, modelnya nek. Tatapai gajah, nah berundur, belukup siapa? Bangun gajah, mual bener kamu nek, jah Abrahah. Tetapnya belukup. Ada maunya. Kenapa? Gajah mengerti aku nih tahwalan nih ampunnya alam. Aku nih tahwalan nih ampunnya Ka'bah. Bubungulan jaga gajah aku hakon maju. Gajah aja paham. Ya Abrahah bungol pada gajah.
digesaknya gajah tuh mengartinya nah mengaras kada mau mengaras pian kada mau tapi ngaran dipaksa terus bergerak akhirnya ya kejadian tapi kada sampai beparak ke Ka'bah tuh kada sampai jauh lagi andakannya gajah sing banyakan artinya menurut akal Ka'bah tuh pasti hancur tapi jatuhan kada Allah melindungi apa wa arsala alaihim tayran ababil nah Tuhan mengirimi burung nah halus ababil tuh nang kayak burung kaliangan Nabi model kayak burung itu walet nah burung duit tah nah model kayak burung walet tuh aja burungnya halus tarabangan tapi sekalinya tarabangan tuh nang kayak nang wanyi tarabang ngarannya burung ababil bujur halus tapi inya membawa 3 biji batu dimuntong sebiji dibatis sebiji jadi 3 seekong burung bawa 3 batu tapi batunya diambil dari neraka biar halus mulai neraka alahan pada batu di dunia nang api di dunia ngene mulai neraka bawa no tarabang di mana pasukan nang begajah nang umpat anu tadi tak nah bilanya menimbai set timbainya karena awak hilang daging tertinggal tulang ya itu haratnya tuh batunya tak batu neraka yo nang diambil bila digugurinya hilang daging tertinggal tulang nah ada abrahahnya bang abrahahnya dalam sebagian riwayat itu sengaja disakiti supaya jadi pelajaran ke senang lain nang pina cakah muha hendak menghancurkan syiar Tuhan akhirnya diazab sebelum mati jadi jara Abrahah itu waktunya bulik burung nih sengaja kada menawak pakai batu tak kada menimbai pakai batu iringinya begemet mulai belakang burung iringnya mulai belakang begemet iringnya jalan hakau dulu aja burung bebas kalau kau sih tak sebagai otak daripada biang kerok dari masalah ini jalan aja burung sih tak bayar sudah berjalan karena gugurinya sedikit lalu Abrahah tuh jar bisi penyakit nih di tangannya ini pagat tunggal butingan jadi jin nah pagat seuting isok pagat pulang seuting isoknya pagat pulang seuting jaka sekalian pagat kada tapi sakit ini tunggal utingan pagat han bian model kayak dimutilasi nang kayak itu tah sakit Abrahah tah karena inya biang kerok nang hendak menghancurkan syiar Allah tuh saat tahun kelahiran baginda Nabi kejadian itu tuh 50 hari sebelum lahirnya Nabi jadi kalau Nabi lahir 12 Rabiul Awal 50 hari sebelum itu nah itu di situ kejadian tentara bergajah menyerang Ka'bah. Nah jadi Nabi Muhammad ini kayak apapun hendak dilakonakan orang, ya kada kawa juga orang mematiin sidin, dah kawa karena Nabi dalam perlindungan Allah. Tapi di balik ini Bapak Ibu kita bisa memikirkan sosok seperti Nabi Muhammad yang hidupnya tidak ada sedikit pun memiliki kekurangan. Muha bungas, pamintarnya Nabi, pemberaninya Nabi, luar biasa semuaan komplit ada di Nabi. Tapi lihat Nabi dapat ujian yang begitu berat. Rahatan dalam parut 2 bulan Abah meninggal. Lahir kamu ke bumi kadada melihat muha Abah. Diharagu oleh mama oleh kai sampai umur 6 tahun. Dibawa oleh mama berziarah ke Madinah, dibawa oleh mama mairingi kuburan Abah, mailangi kuburan Abah. Nak Abah ikam di Madinah nih ilangi kita mailangi kuburan Abah ikam tuntong beelang tuntong silaturahmi wan keluarga garing gegaringan awak bulik antara Mekah Madinah wafat mama di kampung Abua. Bayangkan pian umur 6 tahun baginda Nabi ditinggal oleh Abah Sidin, ditinggal oleh mama Sidin, mama yang menjadi tumpuan satu-satunya.
Harapan baginda Nabi untuk berkasih sayang itu dari mama, tapi ternyata mama diambil oleh Allah. Ujiannya berat, ujian Sidin berat benar. Kita alhamdulillah abah masih ada, umma masih ada. Tapi Nabi umur 2 bulan abah wafat, umur 6 tahun mama wafat. 6 tahun masih butuh kasih sayang mama, wafat mama. Dibawa oleh Ummu Aiman, seorang pembantu nih, membawa bulik ke Makkah sana. Sampai di kota Makkah, Abdul Muthalib sebagai Kai Sidin menjaga. Ketika Ummu Aiman datang membawa Nabi Muhammad, kenapa aja Abdul Muthalib berduaan haja ikam? Mana minantuku mana? Minantuku mana? Aminah mana? Ummu Aiman pun mengatakan Aminah sudah pergi. Aminah sudah wafat menyusul suami beliau. Menangis Abdul Muthalib sambil meragap cucu. Kainikah cu ujian ikam? Abah wafat, mama wafat, siapa namanya yangi ikam lain pada Kai lagi. Maka Kai namanya yangi bujur-bujur sayang benar Kai. Kai namanya yangi luar biasa, lebih sayang daripada kuitan istilahnya. Ya orang tua Bahari, Kai itu jar menyayangi cucunya lebih sayang daripada Sidin menyayangi anaknya. Sayang benar Abdul Muthalib. 2 tahun di harago Abdul Muthalib, umur 8 tahun Kai pulang diambili. Ayo pian ujian Rasulullah. Hidup Nabi lawan Mamarina. Jaka Mamarina tuh sugih. Jaka Mamarina tuh sugih nyaman. Ini Mamarina pun susah. Mamarina bisi anak banyak, Ali ada, Ja'far ada. Di situ Nabi hidup. Tapi Nabi tuh faham. Mulai lagi halus kada hendak membebani orang tuh kada hendak itu Rasulullah. Begawi Nabi umur 8 tahun tuh Nabi menggembalakan kambing. Nabi menggembalakan kambing. 8 tahun kakanak kita bisa napa? Kakanak kita tahu HP jangan dipicek. Umur 8 tahun kada tahu bahasa begawi. Nabi Muhammad umur 8 tahun menggini paman. Gesan mencari makan, gesan mencari kehidupan. Malalahkan kambing Nabi. Karena wayah-wayah mamara susu kambing. Kayak itu Nabi. Supaya kada mengalihi Mamarina. Kayak itu Nabi itu. Terus Nabi hidup susah pian. Tidak ada kata kaya, nyaman, sugih itu kada ada. Sampai baginda Nabi umur mendekati 25. Itu nah sampai Acil Sidin tuh berucap Sofiyah. Acil Sidin ngarannya Sofiyah. Muhammad begawi Muhammad teh cangka-cangkal. Ya Sofiyah. Umur 25 itu Nabi baru memulai kehidupan nang hanyar dengan kawin lawan Siti Khadijah. Kayak itu Sidin. Artinya di balik kehidupan Nabi ini apa? Kita melihat orang sesukses Nabi Muhammad ternyata melewati proses yang begitu berat. Jangan mimpi jadi orang hebat mun kada sanggup melewati proses yang berat. Jangan mimpi jadi orang hebat. Makin banyak Nabi itu berisi pengikut, makin banyak musuhnya Nabi. Nang mahwalani wan Sidin. Waktu Nabi dakwah bagegemitan kada tapi banyak nama mahwalani Sidin. 40 ikong nama ompati Nabi. Kada tapi ada nama musuhi Sidin. Sudah Nabi terang-terangan berdakwah nang memusuhi makin lantang makin banyak. Bahkan wani mengangkat senjata, bahkan wani mereka memikirkan Muhammad tuh bunuh aja sudah. Dan ini pian kehidupan di dunia ini pasti dialami seperti itu. Mun hendak jadi orang sukses kada kawa berpangku tangan. Di balik kehebatan Nabi Muhammad ujiannya liwar baratnya. Tuh Nabi Muhammad tuh diuji. Nabi Muhammad diuji, apa kurangnya Nabi Muhammad? Orang yang sesempurna Nabi Muhammad, dunia ampun Sidin, akhirat ampun Sidin, tapi tetap diuji oleh Allah. Pelajaran negesan kita barataan. Tidak ada yang luput daripada ujian di muka bumi ini. Berataan kita kena ujian. Ada yang diuji dengan keluarga, ada yang diuji lawan bini, ada yang diuji lawan anak,
ada nanti uji lawan laki, ada nanti uji lawan kuitan, ada nanti uji lawan mintuha, ada nanti uji lawan tetangga, ada nanti uji lawan anak murid, ada nanti uji lawan paguruan, macam-macam ujian terus hidup nih. Kada kawa santai di dunia ini, dah kawa pian hendak santai di alam barzah. Dunia ini lain tempat santai, lain. Dunia ini tempatnya uyuh, tempatnya capek, uyuh di dunia nih, uyuh. Bila sudah asa uyuh benar, mati ya lagi. Uyuh benar dah hidup di dunia nih. Maka masalah tuh pian silih berganti datang. Hilang satabul, datang pulang sapajuk. Masalah nih. Hilang sapajuk, datang pulang satabul. Kayak itu pang. Silih berganti, cuman inna ma'al usri yusra. Bila imbah sulit tuh pasti ada nyaman. Hilang tacabut da kasusuban sebuting lapang behinak. Mbah tuntong kasusuban sebuting tacabut tajejak paku pulang. Kayak itu ay dunia nih. Kayak itu ay dunia. Lunas melunasi hutang sebuting ada pulang karena musibah. Hanya mbah tuntong melunasi hutang. Anak pulang garing. Kamana bajamba? Bajamba kamintuha amok sidin. Mau kada mau bajambawan Haji Bani. Nah, inya tagandal awak kawa di jamba. Nah, bajamba, ayo ampa Haji tolongi ini anak masuk ruang ICU. Kada kawan nah, kada anu aja berhutang. Kikira apabila aja Pak Haji bayar. Nah, ini amja aku je jurang kada kawa memberi bayangan nang kaine. Pahumaan kada jelas panennya, kabun kada jelas jua jadinya nang kayak apa nang ini. Ayo aja Pak Haji deh Bapak. Selama artinya hayat masih dikandung badan, kada apa aku hutangi aja asa bayar. Nah, itu mun mahadang bulan 2 maka kada kawa. Nah, bulan tuh sebiji aja. Mahadang bulan 2 berarti kada bayar ngarannya mahadang bulan 2. Atau bayar arba jangan hakon pian. Karena berhutang jelah aja bayar arba jangan hakon, berhutang tuh bayar duit. Apa bayar arba? Mau pang bayar arba lain ha. Itu bang hidup tuh lah. Ada masalah satabul hilang, satabul nih ada pulang kan ada datang. Kayak itu dunia. Tapi ala kulli hal bawa kureheng aja gin. Bawa kureheng aja. Kadang-kadang pina mau kayak lah. Kayak Nabi Muhammad tuh disambati orang. Nah, kita gin rancak lo disambati orang juga. Berenai ya Nabi mau orang menyembati nah turuti juga Nabi belada orang menyembati berenai ya sambati orang napakah berenai aja sambati orang bungol lah sambati orang kisah Pak Alimnya lah sambati orang pambisanya lah ayuha berenai tapi kalau fitnah bujurakan sedikit itu bener ya bila orang memfitnah itu bujurakan kayak itu. Dedangaran habar jurang lah jar. Maanui Haji Bani nih misalnya nih. Mana Haji Bani dedangaran habar jurang Haji Bani ini bini 2 jurang. Dedangaran habar Haji Bani ini bini 2 jurang. Amonnya misalnya itu berita fitnah boleh Haji Bani klarifikasi. Bersuara ya Haji Bani minta maaf lah. Mun 2 tuh untungnya salah nang bujur tuh 4 misal kayak itu ta. Nah, itu ngarannya klarifikasi ngarannya nintu tuh klarifikasi ngarannya ya sakira nang sakira berita tuh jangan menyebar kemana-mana. Maka biar pandir nih ya Allah pandir nih anu bener apa lakas anunya tuh sampainya tuh lakas kam tahul habar aja kam tahul habar ini lakas bener habarnya tuh kemana-mana melayangnya tuh kemana-mana itu nah madahakan apa-apakah itu ini habarnya ada usah digubris ya lah kada usah gin apa-apa kayak itu tah hanya orang menyembati tak baranai hak kayak itu pang sudah
aku batuk tertawa apa ya Allah kayak itu bang hidup tuh sudah jadi berana aja napakah berana Nabi bahari jadi uji apalagi seorang lawan pian dibalik ujian tuh makin berat ujian seorang berarti seorang nih cagernya jadi orang hebat kayak itu takon aja orang sukses tuh takon aja Sidin tuh sukses takon aja bahari kayak apa kayak itu takone resep jadi Sidin sukses tuh kayak apa apakah artinya mulai lahir langsung baganggaman bawa intan di tangan mulai lahir langsung bawa emas di tangan 5 kilo 7 kilo kadeda loh berataan menjalani proses hanya maka sukses belajar hidup tuh menjalani proses jangan protes ketujuan protes saja bang apalagi binian tujuh bener protes hendak instan aja bila melihat orang sugih tuh lihat si anu aja nyamannya inya muha nah nyaman tuh inya rajaki mana kawasama nah mau pang biar rumah basampok hatap benturan samalah rajaki balain jangan pian balain rumah saparut kada sama rajaki saparut anak kambar si Upin lawan si Ipin tuh lain rezekinya kambar itu saparut lain rezekinya Upin para jakian sedikit Ipin tapanyalan nah kada kawai rezeki itu sudah diaturkan Allah Ta'ala kayak itu nah jadi jangan bemauk-mauk hidup nih lah protes aja bisanya protes saja jangan coba belajar hidup itu menjalani proses jalani begematan kayak itu nah jangan diprotes-protes lah paham aja kah paham ya lah binian ngerti ada ulun ini sebetulnya mengantuk mata tahu lah makanya lapah bener marit bicara mah lapah bener ulun anak guring kawal aja imbah anu nih aku langsung bulik aja aku mengantuk bener anu katuyukannya sudah kayaknya nih ini 12 hari malam 13 nah mulai di anu semalam ya Pak lapah awak Allah nggih namo roti dedek nah kayak itu tepang ya Allah aku ada mengerti yo paninian nek ya Allah ya Allah ya Allah makanya tadi pas betahlil tadi napina kene julen marit mengantuk hendak mengantuk bujuran opina nang mah sini tak ukur kene aib bujur amai tak jungkang kawan ya Allah jadi luar biasa benar Nabi Muhammad nih lah ujiannya barat wajar aja karena Sidin orang hebat orang hebat ujiannya barat juga juga hati guru sakumpul bahari kita melihat lah haratnya jar guru sakumpul tuh jar tingginya jar pangkat kawalian Sidin jar kita melihat itunya aja lah coba lihat di Sidin bahari mulai di keraton kayak apa coba lihat ya mun guru danau bahari Sidin mengisahkan aku nih tahu bener di Sidin kayak apa guru kuto aja Sidin tahu bener aku nang sajadah bisa diandeki orang tahe aja Sidin nah itu tuh lagi awal-awal berjuang guru danau mengisah tuh mengisahkan guru sakumpul sajadah diandeki tahe nah kita suah lah ada suah sajadah diandeki orang tahe tapi itulah lika-liku dakwah pian orang hendak jadi orang hebat itu macam-macam noh diuji itu ini hendak ditimpas orang yalah guru sakumpul bahari tah hendak ditimpas orang disasatakan orang disambati orang sasat deh macam-macam orang menyembati nah itu jadi pian bila melihat orang hebat lihati ujian Sidin kayak apa lihati ujian Sidin jangan tahunya hebat-hebatnya aja coba manakib Sidin tuh digali mulai awal kenapa yuk guru itu jar bisa sukses kayak itu kayak apa yuk baharinya nah coba pian cek tahun nih Sidin lagi sekolah bahari kayak apa Mbah Tuntong sekolah bahari awal maajar kayak apa ujian yang didapat dalam berdakwah napa itu orang hebat tuh pasti mengalami pernahkah hendak disuduk orang pernahkah hendak disarang orang mau disembati orang tuh sudahnya dan itu tuh memang harus dijalani oleh orang-orang yang
ingin jadi orang sukses. Nah kayak itu, jadi jalanilah prosesnya, belajar kita hidup jangan protes, karena semuanya ada di muka bumi ini takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah jadi Bapak Ibu sekalian, kita bergembira dengan lahirnya Nabi Muhammad, kita himong lawan Nabi Muhammad, karena memang kelahiran itu dulunya disambut dengan himong-himong beritaan. Alam semuaan himong, maka sampai detik ini bilanya kita sampai bulan Maulid kita himong, niatnya menyambut bulan Maulidnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Barakat kita himong itu mudahan Nabi himong jawaban kita. Karena adalah ulama tamimpi nih, ulama tamimpi. Lalu Nabi berucap, ulama ini betakon, ya Rasulullah, apa komentar pian terhadap orang yang gembira lawan bulan kelahiran pian? Nabi menjawab, man fariha bina farihna bihi. Siapa nang himong lawan kami, kami pun himong lawan inya. Itu jawaban Nabi. Bila kita gembira lawan Nabi Muhammad, berarti balasannya Nabi Muhammad pun akan gembira juga lawan kita. Mudahan kita hidup bahagia terus, gembira bata tarusan, himong bata tarusan, jangan ada sedih, jangan ada duka. Barakat Nabi Muhammad, mudahan kita bahagia dunia sampai akhirat. Semuanya yang hadir panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin.